Salam sehat sahabat klinik, jumpa lagi bersama saya Farihah Nuridayah, perawat klinik IIS Medika. Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan tentang tips meringankan batuk pilek si kecil saat di rumah ketika pandemi. Selain pandemi virus corona, saat ini kita juga dihadapkan pada musim pancaroba yang dapat menyebabkan berbagai penyakit, salah satunya batuk pilek yang sangat rawan diderita bayi dan anak. Nah, kemudian bagaimana jika buah hati kita mengalami gejala batuk pilek selama pandemi corona ini? Tidak perlu panik dan terburu-buru langsung pergi ke dokter jika gejala batuk pileknya sebagai berikut. Gejala tidak mengganggu aktivitas anak Anda, masih aktif bermain dan bisa tidur dengan nyenyak. Gejala berlangsung kurang dari 3 hari, batuk pilek tanpa demam tinggi, dan selalu sediakan termometer di rumah jika mencapai 38,5 derajat Celcius. Anda bisa mengatasinya dengan memberi paracetamol atau ibuprofen untuk sementara waktu. Lalu, bagaimana cara mengatasinya? Jika gejalanya masih ringan atau baru berlangsung 1 hari, berikut tips untuk meringankan gejalanya. Yang pertama, perbanyak cairan tubuh. Dengan banyak minum, memberikan lebih banyak cairan dari biasanya dapat membantu mengejarkan lendir dan mempermudah mengeluarkan lendir tersebut. Kedua, berikan sedikit madu. Madu dapat meredakan rasa tidak nyaman di tenggorokan sekaligus untuk pada anak. Yang ketiga, tinggikan kepala anak saat tidur. Ini dapat membantu anak Anda bernapas lebih baik saat tidur. Yang keempat, gunakan humidifier atau pelembab udara. Dan yang terakhir, berjemur pada pagi hari efektif untuk mengencerkan lendir secara alami, termasuk pada bayi dan anak-anak. Jadi, batuk pilek pada bayi dan anak tidak selalu membutuhkan penanganan medis. Tips di atas bisa dilakukan di rumah jika gejala dirasa masih ringan pada masa pandemi COVID-19. Sekian tips dari kami, tetap jaga protokol kesehatan dan semoga sehat selalu. Salam sehat. Klinik IIS Medika, setia di saat sehat, peduli di saat sakit.